على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цебесеб рузманалда дол лъималазул хӀасил бицун букӀана летний курсазда. Лъималазул ккараб хӀасил районалдаго нилъер лъималаз бищун лъикӀаб хӀасил бихьизе гьабуна. Цинги щуго первое место, цо второе место, анлъго бакӀ щвана нилъер лъималазеха. Цинги гьелъие нилъеца призалги кьуна. Гьанже тӀаде дополнительно имамасул рахъалъан первое место ккуразе 5000 гъурущ, второе ккуразе 3000 гъурущ гьадинан тӀаде имамасул рахъалъанги бачӀун буго, гьебги кьела гьезие. Дие гьелдалъун бокьараб жо жамагӀаталъе баркала загьир гьабизе, лъималазул умумузе, цинги лъималазе тавфикъ, дальнейшем гъодинаб цӀали лъималазе гьаризе, лъималазда жо малъулел мугӀалимзабазе баркала кьезе. Доб цо чиясул хӀалтӀи гуро добха. Цо цадахъ лъугьинчӀонани, доб жо букӀунаро. Цинги гъолъ нилъеда лъазе ккола, цинги Аллагьасул нигӀматги, Аллагьасул рахӀматги, Аллагьас нилъее кьураб, гъолъие нилъеца шукруги гьабизе ккола. Доб рахӀмат тӀаде рещтӀунеб хӀалалъ нилъ рукӀинеги ккола. Цинги рокъо жаниги рахчун бакъ тӀаде чӀваларогури, горду тезе ккола. ЦӀад тӀаде рещтӀунарогури, цинги цӀадалда гъоркь чӀезе ккола. Гьаб Аллагьасул рахӀматалда гъоркь чӀезе лъазе ккола нилъеда. Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀунеб хӀалалъ рукӀине Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Гьанже гьеб лъималазе воспитание, гьезие диналъулги, дуниялалъулги лъай, битӀараб бичӀчӀи гьезул букӀин, гьезул дуниял-ахират сахаб, бацӀцӀадаб букӀин. Гьеб буха нилъер киназулго мурад, цель, гьеб буго нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жогиха. Жакъа замангӀан гьеб гӀелмуялде чи хӀажалъараб заманго бачӀун батиларин абизе бегьула. Цинги гӀелму-диналъул бицунареб заман, гьанже бигьаяб букӀунил абизе бегьилищ гьелъ лъаларо дида, амма нижеда бихьулеб жо буха, лъималазда жо малъулел чагӀазда, мугӀалимзабазда лъала гъоб, цо цӀияв чи вачӀанани, гьав чиясда махражги малъизе, Къуръанги малъизе, гӀелмуги малъизе бигьаяб букӀун. Амма гъоркь малъарав, махражалда битӀун малъичӀеб, гьав цо умумузул къагӀидаялъ малъун букӀарав чи вачӀани, гъов чи витӀизавун доб махражалда битӀун хӀарфалги рахъун, магӀна хисуларедухъ доб цӀалиялде гъов вачине кутакалда захӀмалъула. Щай? Дов чанго соналъ гъадин мекъи цӀалун ругьунлъун вугелъул дов, витӀизе захӀмалъула. Гъодин нилъеда простой какалъ бихьулеб жо буго, чанго 50 соналъ цо хӀалалъ какал ралел чагӀи ле, жакъа кверал гьадинан хьвагӀе, вац, гьадин лъе, гьадин хӀатӀал лъе абиялъул лъоларо гъозо. Гъосда лъалаго гъодин лъезе кколелъи, лъоларо гъосо. Гъолда ругьунлъун ун вукӀун гъов. Гьале гьагъадинго, гъо жакъа информация гӀемер бугелъул, цо пуланаб къагӀидалъ жо лъалел чагӀазда, Аллагьас цӀунаги, мекъи информация, мекъи лъай. аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги, радияллагьу гӀангьум, букӀараб вероубеждение, Аллагьасда, къиямасеб къоялда, къадаралда, аварагзабазда, тӀухьдузда, доб анлъабго иманалъул рукнуялда божулеб къагӀида, гъайбияб жоялда, хабал гӀумру, ахираталъул гӀумру, гьеб жоялда божи дозул кинаб букӀарабила, гьаб битӀараб аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги букӀараб вероубеждение щвечӀого цинги чиясухъе батӀияб щванани, искажать гьабураб, вагьабиязул гӀадинаб, шиитазул гӀадинаб, къадарияталила руго цинги чанги, гьанже каранитил абун раккун руго, цинги цере рукӀаралги руго, рукӀинчӀи тӀаде лъаралги руго, унтаби щибаб жоялъулъ батӀи-батӀияб раккулелъул. Цинги гьагъав чи нахъе витӀизавизе захӀматаб букӀуна. Почти невозможный букӀуна. Гьединлъидал нилъеца щибаб лъимер гьаб мадрасаялъул кавудухъан къватӀибе чӀвазе ккола, щибаб лъимер. Минимальный исламский образованиеги кьун. Цинги хадуб бокьани мединституталде агъу цӀализе, бокьани педалде агъу цӀализе, бокьани цинги бокьараб бакӀалде цӀализе агъу, махщел хӀалтӀизабизе агъу, кив вукӀаниги чиясул, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги букӀараб вероубеждениеги чиясда, бусурманчиясда жаниб букӀине ккола, кӀиабизе иргаялда дозул букӀараб гӀелму лъайги, минимум бусурманчиясе къваригӀунеб гӀелму лъайги гъосул букӀин ккола. Как кин базе кколеб, кӀал кин кквезе кколеб, цинги закат-сахӀ кин бахъизе кколеб, хӀалалаб жо щиб, хӀарамаб жо щиб, лъикӀаб щиб, квешаб щиб, дармилъ щиб даран гьабизе бегьулареб, цинги боцӀи хьихьулеб мехалъ щиб бегьулеб, бегьулареб, хур-ах хӀалтӀизабиялъулъ бегьулеб, бегьулареб жо щиб, щибаб жоялъулъ битӀараб лъай гьав чиясул букӀине ккола. Минимальный гӀайгиха. Цинги чиясул лъалареб жо гьикъулеб бакӀги букӀин ккола божараб. Гьикъулев чи божарав чи вукӀин ккола. Суннаталъул агьлуялъул гьагъа битӀараб аварагасул асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, букӀараб лъаялда рекъон жаваб кьолев, цинги гӀадамал гуккуларев, цинги битӀараб божи бугеб бакӀги букӀин ккола лъалареб жо гьикъулев. Цинги гьеб жо жакъа къоялъ кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Гьеле гьелъ абула, цо лъалареб букӀараб жо дуда лъай, гьанже гӀелмиялда жаниб гъолда абулаха, цо масъала диналъул лъазе гьаби, 60 соналъул гӀибадаталдаса хирияб бугин абун. 60 сон цо чиясул гьоркьохъе гӀумру гьечӀищха? Гьеле гьеб 60 сон цо чиясул гӀумруялъ гьабураб гӀибадаталдаса цо масъала дуда лъай хирияб бугин. Гьеле гьелъ абула, цинги гӀелму тӀалаб гьабулев чи росу къотӀун анани, гьеб росдал хваразе 40 къоялъ гӀазаб нахъе босилел. Росдал хабал агьлуялдаса. Цинги гьединаб хирияб жо буго доб гӀелму. ГӀелму цӀалулев чи хванани, гӀелму тӀалаб гьабулев чи хванани, гьев чи шагьидлъун хола. Гьев чи шагьидлъун хола гьев. Шагьидияб гъазиясул хвел щола гьев чиясе. Цинги гӀелму цӀалулев чи хванани, гьев чиясе хабалъ Аллагьас малаикзаби кьола, доб гӀелму до конца завершить гьабулеб. Гьелъ хъвалеб буго ХӀасан устарас МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе, къуддиса сирругьума, ЯгӀсубия гуро, ХӀусайн МухӀаммад ГӀуриясухъе. Нужер гьани тӀаса машгиталда, умумузул гьада машгиталда гӀелму цӀалулев вукӀарав чи вуго ХӀусайн МухӀаммад ГӀури, ГӀуриса кӀудияв. Гьесул цохӀо вугев вас. Цинги хвараб мехалъ, эбги гӀелму цӀалулев вас. Я дир васила МухӀаммад, жинца духъе зигара бан кагъат хъвалароанила, зигара базе аварагасул суннат букӀун гуребани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма жинца дуда зигара гурилаха балеб бугеб, жинца дуда баркулеб бугила гьев вас дуе хвей. Щай жинца дуда баркулеб бугеб лъалищила дуда? Щайгурелъул, аварагас абун бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 100 вас гьавизеги гьавун, Аллагьасул нухда гъазаваталда вагъизе витӀиялдасаги, гьев чиясе лъикӀаб буго цо тӀамун гьабураб лъимер. Ургьиб хвезеги хун къватӀибе бачӀараб лъимералъул пайда гьев чиясе цӀикӀкӀараб буго. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодин абунила, гьагъадигӀанги дагьаб рухӀи, унти дагьаб жоялъул гьедин даража бугеб мехалъ, унти рухӀи цӀикӀкӀарагӀан жоялъул даража цӀикӀкӀун букӀунеблъи бичӀчӀизе абураб бугила аварагас гьагъаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Во-первых. Во-вторых, цинги барка дур васасе хабалъ лъикӀал мугӀалимзаби, учительзаби. Баркула дица дуе. Гьев дур гӀилму цӀалулев васасе Аллагьас кьола хабалъ, гьесул гӀилму до конца завершить гьабизе, гӀилму малъизе мугӀалимзаби. Гьев дур вас махӀшаралде вахъуна тӀубарав камилав гӀалимчилъун. Цинги хадубги барка дуе аварагасда релълъенлъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб релълъенлъи? Аварагасда абулаан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибилан абун? Аварагас жинцаго абулеб букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ана абул банат», дун вуго ясалазул эмен. ЧӀухӀун абулеб букӀун аварагас гьадин вохун. Вохун шукру гьабун валъия. Гъосул лъабго вас: ГӀабдуллагь, Ибрагьим, Къасим, лъабавго вас кӀиго сон балалде хвана гъосул. КӀиго сон балалде хвана лъабавго вас. Ясал гуро, ункъо яс хутӀун йикӀана гъосул нахъе. Дун вуго ясалазул эмен. Гъодин дурги вугевниги васги хун, ясал нахъе хутӀи, гьеб жо буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дур релълъенлъи, гьеб ясал нахъе хутӀиялъулъ, ясалазул эменлъун вукӀиналъулъ аварагасда релълъенлъи, гьеб жо кӀудияб даража буго. Цо щиб букӀаниги жоялъулъ аварагасда релълъенлъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жо кӀудияб макъам буго. ЦӀакъ кӀудияб жо буго. Гьел гьеб жо баркула буго дица дуда. Цинги нилъеца хӀисаб гьабе, гӀилму, лъай бугев чиясе букӀунебщинаб преимущество, гьеб жо бицун хӀалкӀолеб жо гуро гьеб. Масала, мажгиталда жанив щвараб мехалъ, цо чияс бала тахӀият. Доци тахӀияталъул кири щола. Диналъул лъай бугев чияс гьабула гьадина ният. Масала, дица ният гьабуна тахӀияталъул кӀиго ракагӀат, каки чуриялъул кӀиго ракагӀат, зухӀаялъул гӀуж бугони зухӀаялъул кӀиго ракагӀат, тавбуялъул кӀиго ракагӀат, шукруялъул кӀиго ракагӀат, хӀажат тӀубаялъул кӀиго ракагӀат, истихараялъул кӀиго ракагӀат, хабалъ ракӀ гъеялъул кӀиго ракагӀат. Цоги щиб гъоба рехселеб? Цинги каки чуриялъул абунаха. Цинги гьагъабго щинаб кӀиго ракагӀат базилин ниятги гьабун, цохӀо кӀиго ракагӀат бала гъос. Гьаваси по отдельности гьагъаб микьгоги анцӀгоги гьагъаб как бара гӀадина кири щола гъоси. Гъосда лъала гьагъаб ният гьабизе. Цо чияс каки чуранани, каки чуризеян ниятала гуроха, цо гьогьонлъизейила, рацӀцӀалъи гьабизейилан ниятала. Гъосул каки чури щоларо. Щолищха? Щоларо. Цинги каки чури чиясда лъазе ккола. Аварагасде Салават битӀулеб бугоани. Просто гьадинго салават битӀи кутакал хирияб жо ишха, авараг салават битӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъолда данде Аллагьасул амру бугелъул дида аварагасде салават битӀизе, Аллагьас жинцагоги цебе битӀун, хадуб малаикзабазги битӀун, хадуб нужецаги битӀин абураб амру бугелъул, гьеб амруялда нахъвилълъунги битӀулеб буго дица гьаб салават, авараг кӀодо гьавунги битӀулеб буго дица гьаб салават абураб нияталда битӀани, вообще батӀияб, цӀикӀкӀараб, кӀудияб, гӀажаибаб кири бачӀуна гьав чиясе тӀаде. Гъобги гъосда гӀелмуялъун лъала. Цинги гьагъалда релълъун гӀелмуялъул преимущество гӀемер букӀуна. Мунагьал киназухъа ккола, гӀайибал лъилго рукӀуна. Ва гӀелму цӀаларав чиясда гъо мунагьал сунца чурулеб, кинан чурулеб, цинги сунца цӀикӀкӀун чурулел лъала. Гьеле гьелъ жакъа нилъее къваригӀараб жо диналда жаниб бичӀчӀи буго, лъай буго. Дин гьабизеги лъай, дуниял гьабизеги лъай, лъан гьаби. Бусурманчи вукӀин ккола образование бугеб, и светское, и религиозное, кругозор бугев, бокьараб жо бажарулев, киве аниги, киве кканиги. Цинги цо ниж рагъе ХӀорихъе араб мехалъ, мутагӀилзаби, нилъер мутагӀилзабиги рачун, цо отдыхать гьаризе, ва бакӀалъул хазаинас бицана, цо нуж рачӀинегӀанила цеве, цо 7 къоялъ цеве, цо Махачкаласа цо гӀолохъаби рачӀун рукӀанила отдыхать гьаризе, цӀа гӀадин 20-22 сон барав гӀолохъанчи берда цеве хванила, гъанкъанила вас гьадаб ХӀорихъе. Щив вас асе ккара? Цо гӀолохъабас ахӀиги бан векеранияс дове, дов чи гъорлъе анилан ругила вас рихун ккун. Щиб гьабилеб лъалечӀила гьаздаха. Гьелъ лъала цо жеги жинда аскӀов чи хвечӀев чиясда аскӀов бусада гӀодов вукӀун чи хваниги, о чи теряться гьавула, гьавуларищха? Щиб гъосда гьабиле? ВитӀизищ гьавилев, гьетӀизищ гьавилев, цинги щиб цӀалилеб, щиб гьабилеб лъаларо, теряться гьавулаха. Гьанже гъо гӀолохъабиги рихун, щиб гьабилеб лъаларо, жинде бугила ахӀибали. Жо лъимгицин лъаларе херачияс, жинца щиб гьабилеб, жинца абунила, я, имичияс ахӀизе ккола гьасеб жо. Гурел лъугьанила гъоцоял гьанже доре рекеризеха, дов къотӀи вахъизе ине, дуе щвезегӀан квачӀ бан кигӀан лъим лъалев вугониги сокаларищ гьав? Хадув гъосда, хадув гъорлъе кин уна, гъо къотӀи кинан вахъуле? Берда цевеха, махсара абулеб букӀунха, цин гъанкъулев вугин, хадув унго-унго гъанкъизе лъугьараб мехалъ аз кӀвар гьабичӀо тунха. Берда цеве 11 гӀолохъанчиги балагьун тун берда цеве чи гъанкъун. Гьанже гьагъадинаб бакӀалда щиб гьабила гъо чи ватараб мехалъги, кумек гьабизе гуребгиха. Чуризеги, мусру базеги, цинги гъосде цӀалулел жоги, гьабулел жоги. Бусурманчиясда лъазе ккеларищ ва? Сапаралда лъазе ккеларищ ва? Цинги рагъалде ккезе бегьула чи Украина гӀана гьададинаб, сапаралде ккезе бегьула чи, гьебмехалъ гӀалахалда гӀи-боцӀуда вукӀине бегьула чи, унтула чиясе, приступ бачӀун чиясе бокьараб жо ккола. Жаназалъул как базеги, чура хулизеги, цинги вукъизеги, талкъин гьабизеги, шагьадат малъизеги, бусурманчиясул лъай букӀине ккеларищ ва? Гьале гьагъаб лъай тӀалаб гьабейилан абулеб жо буго нилъеда ахӀулеб жо. ТӀоцебе рещтӀараб аят щиба? Икъра. Дуца цӀале. Нилъ къваригӀун руго цӀалдизе. Как минимум, гьаб «Ассалам» газет ниятги гьабун чиясха, дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло гӀелму цӀализе. Щивав чи хъизан-лъималги рехун тун, мадрасала жани рукӀунги бажарунаро, рукӀаян нилъеда диналъ абизеги абуларо. Дица ният гьабуна вас Аллагьасул дин лъазабизе мурадалда, лъаралда гӀамал гьабизеги мурадалда, лъачӀезда гьеб малъизеги нияталда, «Ассалам» газетги хъвазе, гьебги бажарараб къагӀидалъ цӀализе, цӀаларалда бажарараб къагӀидалъ гӀамалги гьабизе. Ма, вац, дие цо гӀурус хъвай, цо магӀарул хъвай, кӀиго «Ассалам» газет хъвай. Хъвана гьаб газет. Мун чай гьекъезе гӀодов чӀана. Жакъа къоялъ нилъ кваназеялдаса гӀемер гӀодов чӀолеб бакӀ буги цониги. Кваназе гӀодов чӀана, чай гьекъезе гӀодов чӀана, столалда тӀад буго настольный газетаха. Рагьана, цохӀо масъала лъана. Цо лъалареб жо лъаялъул кири нилъеца бицун бахъана, 60 соналъул цо чиясул гӀумруялъул гӀибадат. Гъоб лъаралда гӀамал гьабиги, лъайги гьеб жо, квешаб жо бугищ гьеб жо? Гьеб газет хъвайин абураб мехалъ, гьеб жоялда инкар гьабиги, рес гьечӀила абиги, цинги жинца цӀалуларин абиги, гьеб жо шаргӀалда гӀузру бугищ чиясе гьеб жо? ГьечӀоха гьеб жоялъе гӀузру. Аллагьасда цеве щвараб къоялъ обязательно гьев чиясдаса спрос букӀине буго. Хъвай, диналъул вацал, гьале уже 25-абилеб сонги бачӀине буго, гьелъие подпискаги байбихьун буго. Цинги жакъа рузманалдаги гьаниб кӀияб рахъалда чагӀи чӀезе руго. Метерги щивав чиясул рокъой щвезе руго. Нилъер «Ассалам» газет хъваларев чи рукӀине бегьуларо нилъер. Цинги гьеб жо цо-цо чагӀаца абула цинги, эбла цинги бокьани бокьичӀони щайила вас хъвазе кколилан. Валлагь, диналъул вацал, гьеб бокьа-бокьичӀони хъвазаби гуро гьебаал жаниб бугеб жоха. Гьебаал жаниб жо буго цо нилъеда бичӀчӀизабиха, гьаб жолъул гьадинаб пайдаби руго. Гьаб жо хъвани лъикӀаб буго. Гьалъухъ гӀадинаб расходал нилъеца цо цебе ккараб чай-маялъухъ хола. Цо къоялъ лъимал рачун, цинги цо кӀалда кваназе араб мехалъ тӀаса унел жал руго. Гьаб жо лъагӀалил бачӀунеб газет буго, моцӀи жаниб кӀиго бачӀунеб. 1600-ги, 1700-ги гъурущ, гьеб жо гӀемераб жо гуро. Цинги гьединлъидал «Ассалам» газетги хъвай, диналъул вацал, лъалареб жоги диналъул тӀалаб гьабе, гьикъе, цӀехе, лъаралда гӀамалги гьабе. Цинги гьелъул расходалги чисто диналде унел расходал руго. Гьелъида лъала садакъаги, лъикӀаб рахъалде гьарулел расходалги чан батӀиял ругел. Машгитилан буго, мадрасалилан буго, нух, къулгӀа, ицц, кьо, мискин-макъиризе кумек гьаби, вакъарасе кье, унтарасе кье, гӀемерал руго гьел кумекал. 10 кири щолеб буго, 70 щолеб буго, 100 щолеб буго, 1000 щолеб буго, миллион щолеб буго, рикӀкӀин гьечӀан гӀемер щолеб буго. Киназдаго гъорлъ бищун цӀикӀкӀун щолеб буго диналъе поддержкаялъе гьабураб расход. Диналъе кумекалъе гьабураб расход. Цинги, мисалалъе, цо чиясул хвел кканани, ос вукӀуна цинги гьав хварасе кисадай цо осда хадуб бачӀунеб жо гьабилайилан амха. Хварасда хадуб бачӀунеб жо кисадай гьабилайилан вукӀуна гъоха. Бищун лъикӀ гъосие пайда букӀунеб жо кинда гьабилайилан. Нужеца хӀисаб гьабе. Мисалалъе хъвана, 10 «Ассалам» газет хъвана гури, хварасдаса ниятги гьабун. Бугищ гьаб жо хварасе кири, гьечӀищ? Буго. Гьаб газет хъвараб гьав хварасдаса гьарура, диналъе гьарура расходал цо. Гьаб газет цӀаларал, цӀаларалда гӀамал гьабуращинал чагӀазул гъосе бачӀунеб доход кӀиго. Гьеб жо гӀиси-бикъине жо буги? Цинги, нилъеда ккезе бегьуларо гьаниб цо я дибирасул, я цогидазул цо хасал мурадал ругел гьеб. ГьечӀо гьениб. Просто нилъее жамагӀаталъе баракат. Дун гӀемерал росабалъ бакӀ-бакӀалде щвана, просто «Ассалам» газет цӀикӀкӀун жаниб хъвалеб росдал бихьулеб баракат букӀуна росдал жаниб. ГӀадамазул бичӀчӀи батӀи букӀун. Диналдехун балагьи гӀадамазул вообще батӀи букӀун. Гьабе гьеб жоялъе бихьулеб батани квербакъи диналъе, Аллагьасул диналъе. «لينصرن الله من ينصره». Гьедун абулеб Аллагьас: «Дие квербакъарав чиясе дица квербакъичӀого тезего теларо». Нилъее Аллагьас квербакъи къваригӀун гьечӀебищ ва? Бакъе Аллагьасул диналъе квер. Аллагьас квербакъи щваги киназего. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.